Тӗп хуламӑра хисеп туса унӑн менелникӗ тӗлне Чӑваш наци библиотеки те парне хатӗрленӗ. Августӑн 17-мӗшӗнче вулавӑш таврашӗнче литература картишӗ уҫӑлать. Уҫӑ сывлӑшра ирӗке кӑмӑлта уҫӑ. Ҫавӑнпа тинтерех кун ҫути курнӑ хаҫат-журнала уҫкаласа пӑхкалама е юратнӑ кӗнекене тепӗр хут вуласа киленме шут тытрӗ пулсан сире августӑн 17-мӗшӗнче 15 сехет тӗлнелле наци библиотекинче хапӑл туса кӗтеҫҫӗ. Библиотекӑн хальхи ҫурчӗпе ҫӗнӗ корпусӗ хушшинчи ҫӗр ҫинче литература картишне уҫаҫҫӗ. Унта эсир хӑвӑр килӗштерекен литература хайлавӗсемпе паллашнисӗр пуҫне сӗтелҫи вӑййисене выляма, сӑвӑ-калав авторӗсемпе тӗл пулмашкӑн пултаратӑр. Программӑра ҫавӑн пекех ачасем валли спектакль, пӗчӗк концерт, шӑпӑрлансем хушшинче асфальт ҫинче хитре ӳкерекенсене суйласа илеҫҫӗ. Пӗр сӑмахпа, наци библиотекинче ҫак кунсенче никама та кичем пулмӗ.